Sabanta lai, bulan puaso akan tibo. Tingga hituangan hari sajo yo, sanak. Iyolah, sanak, kok ado ambo salah jo hilaf, atau ndak talongsong kato buek sanak berang. Untuak itu, ambo minta maaf yo, sanak. Bulan puaso tibo, samakin diuji kami anak rantau, sanak. Biasonyo, ado amak nan manjagoan pas sahur. Biasonyo, ado amak nan mambuek pabukoan. Dan biasonyo, pas awal puaso, pasti amak buek randang. Jadi taragak. Yo, baa lai. Bulan puaso kini, kami di tanah rantau, cok itu sajonyo, sanak. Ndak ado ubahnyo. Ndak ado amak salamo bulan puaso. Kok sahur jo babuko masak surang. Baitulah kami, sanak. Nan bedonyo, kadang indak makan sahur, karano lambek jago atau indak lupo masak. Lah jadi cobaan untuak kami mah, sanak. Hari rayonyo, hari yang ambo tunggu. Karano di hari itulah ambo bisa pulang dan bakumpua jo kaluarga. Kadang ambo maraso ibo, di kala hari rayo, seharusnyo ambo di kampuang, seharusnyo ambo bakumpua jo kaluarga. Tapi, ndak jadi pulang kampuang, karano ongkos kurang atau ndak karajo nan harus disalasaian. Baa lai, sanak, ambo tatap bersyukur. Mungkin di waktu yang akan tibo, akan Allah ganti. Amin.